full episode, Ilocano Love Storya. Pasensya ka no, italang masungbatang ka. Iliplipas ko nga minitay, ti ipinpintak. Amok lang ta na nakasilent ti cellphone mo isagani. Kaputa di mo kaya't ti masinga kabayatan ti panagpinta. Ne, makagura kan samot kanyakon. Apay ko makagurag. Ay ayatin ka unay isagani. Maawatan ka. Maawatak ti pagduyusan. Kaslang amin makakaungat ka. Pag kunaam sa anak-anak isang, kat saan tamot nga ang sangsamo. Siyempre, madlaw ko ba ti panagsaom? Sikaan talaga. Dayta, imisa makon. Uray tanalpas konti pinpintak. Rumwarta inton malam. Agpasyarta itigit ti baybay. Buyaan tati ililan nagtiinit. Kalpasan na, mangrabi tanto ti restaurant. Amang ano kabayatan ti kaadatan to itiigit ti baybay. Kabayatan ti ililin nagtiinit kat makapanunod ka manan iti ipinta. Adun ti naipinta kaladawan, ti lumlum nagngayinit. Ti kayat ko, katay na idumduma. Kas ko may ti kinaidumduma ti panagayat ko ka. Talaga? Oh, ada ka di pa'y panagduaduam? Amok, napunto kay ti panagayat mo kanya kisagani. Kasta, kat uray kanya ti mapaspasama. Saan tong agbaliw ti panagayat ko? Ipapastan to tagin niliw inton malam. Kitiyo ka. Amangan nga niya ti pampanunutam. Siga, aginanaak lang bit sakto mangan. Nalabas ka mo na pangal daw. Di naksiningan ni mama, taam muna madamaak ngagpinpinta. Oh, ma. Apaya ka sa ti panangatbat yung kanya. Ada ka din nagbaliwan ti lang. Nakatataer kalaunay sa gani. No manula nga aldawa nakapupok ka iti kwarto a pagpimpintaam. Kurang lang di mo masawot ang tigos. Nalabas kayo umad. Nagpagwapo tapno sandak nga isukat iti sabali ni Mildred. No apay nga minasan kayo pa'y lang agasawa. Nabayag kayo matan nga agayan ayat. Adaan kayo iti usto nga edad. Saan kami pa yan nakasagana para iti day tabanag, mama? Kaapay, saan ka kadipay anap na kadagiti naawat mo apang madayaw akas may sa apintor? Ni Mildred adaan ni terapaap. Kahit na ti makapanpay di haway, sakbay ngagkasar kami. Nairanamat kami na mapan kami ti pamilya ki Israel. Amumatan, tunggal kwaresma, saan amaliwayan dagiti dadakkel ko. Talaga na pagkalan adibusyonado dagiti darakkel mo, Rebecca. Kahit ko kumamat ti sumurot. Napayagan na diyak nagawid iti probensya. Saan mo kami na kahit nagbakasyon? Kaya't ko kumamat ti makapasyara di lugar nyo. Ado ka no tinapinta sa pagpasyara ni Jay ka? Napipintas dagiti beach resort ti Jay. Adan to sa bali agundaway. Kaya't nga ngayam-am mo iti nasingad agayam ko. Daytoy gaya mo apintor ti bagbagam? Kaslada nakita ka paintings na idi Kaya't ko kumamat am-am-am mo. Nagngayo din ti Maris ti lawang kan baybay. Kabayatan na lumlum nagtiinit. Nagpintas ngagpaysoy sa gani. Lumabaga ti maris dagiti ulap. Idinto anatibnukan ti nalabaga iti maris asul adanon ti baybay. Lumnagan ti init. Ngam tunggal pa nagpakada. Adala tayo sa sangbay ti barumanan abigat. Saan kalagaya mapintor? Nakasirseryoso aksamat ngagpaison niya. Kasta ang amin, tunggal adda kay ti dinak. Mariknak kinidumduma aragsak. Day tamot ipagimbagan, ti manmano a panagkita ta isa gani. Kasla ka na yun, ama iliwan ta. Nagpintasan na dayag. Makaguyugoy ti panagisam na. Ay ayaman ti puloy ti pangulutan nga ti dog apok na. Kasla tinubtubay ti bagina. Mapanan iti baybay. Sinabuagan iti nakkaladalo yun. Saan? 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 Paspasamak din ka.
Ay, tagtagay na plagay. Kuha, mama, nagtagtagay na pa. Mabit lang yalaan kay ti Danong. Wan, mama. Natagtagay na kumananda diya, babae. May katlo na gundawa ya pa nagparang na ititagtagay na ka. Anya nga tati kahit asawan na ito eh. Pudpud no nga ta, anaparso day diya anapintas abalasang. Wino, bunga laang ti parpar mata. Apay anak ka mo lang kapaylaang isa gani. Ituloy mo ti maturog kat nga paylaang ti rabi. Pampanunutam ka di tinapintas a babae iti tagtagainap mo. May katlon day ito pan nakitagtagainap ko, mama. Umo na. Idi adda kita ayan da kinagduduma sabong. Bunga lang nga taday ti panakabambanog ti utak mo. Sa iti may sapay, adda ngagpinpinta iti turod. Idi kwan, nagnangay madayo aging ga nakadanon iti iti baybay. Idi kita akmanan. Adan kakibkibin na alalaki at imapog iti baybay. Ngam nagsinad idi sinabwagan ida ti himigan ti adaloyon. Rumbang kumaan ni Mildred, tilinaon ti tagtagainap mo. Oray iti na minsan, diyak na itagtagainap ni Mildred, mama. Ikarigatam ti mangala iti turog mo. Nalasaban dagiti matami ti kapupuyat. Natataar ka kumano saan ka narapis. Kababagik nga tada ito, mama. Kan agpapukis ka kumaan at indugan ti buok mo. Awan mo't ngaminan tay barberok. Sige mama, panawan daklatan di kwartok. Makaturo kak tulata. May katlon apan nagtarawak dagiti kawitan manipod di teting na tirabi. Apan nakulakag ko, iti panagtagtagainap ko. Talaga di akong makaturog pa eh. Tagtagainap lang na ijay. Ngam apay amariribo ka na. Suyabak budlangan. Mariknak a dumagsin ti kalog dagiti matak. Uray apagbiit lang ko makaturo ka. Nalabusan natin nga tirabi dito Rebecca. Kalkalpas ko anangan ti aros kaldo ta nagsardang tibos dito Anyan to nga tani oras sa makadanon kay ti lugar yun. Nagsapan to siguro. Kumusta kayo dito? Dan talungal daw mi dito Israel. Awan ang pulos tayo na. Kanayo na mabambanong ka. Kunak man nadakan di tayo lopos. Adupay lang amin tinapatag nga inasikaso. Kwarismapay lang amin dito mapanan ti boss. Limugan ng dagiti ka pasahero. Sige, sikantong ti mangawag kanyak na makadanon kay Jay lugar yun, ha? Wen, namnamaam dayta. Bye. Kilat. Asin makitiulog. Bunga nga tati. Panakapuyat ko dayto Oo, makansamot na nang unoritigi ti baybay. Ang nakaintaran dagiti windmills. Wino, nabandog ka din? Nasingak samat kan ti panagpinta mi sa gani. Painanak lang dagiti madag. Ken kasapulan nga ipaayang ka matiti panawan. Amang ano panunutam nga inaawis ka dito igit ti baybay. Tapno, agpinta akmat lang. Nagtunag tamat, nagmalmalam ta dito. Adupay ti oras ta. Nalpasamat daytan, nagpartak ka. Ado pa iti kurang na. Sikang samat dayta inladawang nagpinpinta iti sirok ti kayo, iti tapaw ti turo. Wow! Nagpintasan ti babae iti igit ti baybay akas lamang buybuyakan ka. Pampanunutik nga ron na nakatalikod dayta a babae. Saan samat a siyak dayta? Wen, bunga lang ti mahinasyon ko dayta. Sandak samot na mailasin, Nana Barbara. Kumusta kayo? Jeremy! Sika ngagpaiso! At damanan abimos nagka. Saan akas itigayim mo anarapis latta? Tapnusan amalasin nga dan anayon tibagi. Nulangam nga tinasalon at barok. Ay, dumanon ka. Day talaang, amangan numarabyan da isagani kan Mildred ang nagpasyar iti igid ti baybay. Sino na Mildred, Nana Barbara?
Kayan ayat na kadi. Wen, kaayan-ayat na. Pinaypaisum na din ka rin mapanagbagasyon mo ah. Gimuwapo ka manan. Nagado siguro di chicks mo niya. Agpadata na singpati sa gani. May salang ti puso. Kat may samat lang tay ayatak. Oo? Ada ka nung matanubiyam. Ah, Owen, andan. Nagamam mo kay kumano jakin tulong ngay muna di balayda. Iyam amom kanya sakbay ngagsublek aja Manila. Kumusta gayam dagiti ipinpintang? Nasayat mat. Agisagsagana kiti salip ko iti may siyang art gallery di Manila. Lalaingam, tap na mga bak ka. Sure. Awagan nak to inton ada ka aja Manila. Tayam amo ka kini Rebecca. Napintas siguro tinobya man niya. Napupudaw ngamin dagiti taga Manila. Nainak ija Cebu ni Rebecca. Ngam di makal ija Manila. At dada ita ija Israel. Pasensya ka no itala ang anak kaawagakin ka Rebecca. Kadwak ita na isagani. O naman sana ang matay ka. Ang mga nababae kit diti ka dun, Jeremy. Tap na mamati ka. Kasaritam na isagani. Isagani. Ni Rebecca kaayan-ayat ko. Una. Rebecca, nasingadagayam ko ni Jeremy. Maragsakan na kamakamamukan kahit sa gani. Kanayon ang madakdakamat na ka ni Jeremy. Nalaing ka na pintor. San met? Medyo lang. Napakumbabakan niya. Amok na singpat ni Jeremy. Sutsudilag lang. Takasano, nagado din napinta sa babae nga porsunada kan kuana. Talaga kasta. Guwapo kung nasingbat ngayon tigayem ko. O sige, itid ko pa iti telepono king kuana. Nalawa mo't dahiti kwarto nga ayan dagiti na duma-duma apintings mo. Dito'y kakadingag pinpinta. Wen, uray manungal daw anak kapupukag ditoy. Ang problema. Talaga ada ito'y ti pagduyusam. Ituloy mo. Ngam, di mo nga rod mabaybay anti kaayan ayat mo. Saan tamawatan na? Pasakay agpasyar kami mat. No, daduma. Agpasyar kami jay turod, ganiti baybay. Buy-buyaan nak nagpimpinta. Nagpintasan dahito yung paintings mo. Si kansamot dahito hinladawan mo. Ngagpinpinta iti tapo iti turod. May sana pinta sa balasang ti adda iti igid di baybay. Kurang pa dayta. Iparang ko iti ladawan, nga kakibin na lalaki. Ngam sinabwagan ida, iti daluyon. Talaga analaing ka. Amum, napagbiddotak ani Rebecca, akayan ayat ko dayta. Ne, Jack pala nakikita ni Rebecca, akay nayat mo. Ne, Jeremy, agkalimdoosan ka matan. Sige, rumartan dito eh. Amang ano, pudutin ka launay. Saan ka diyan nagpakada ni Isagani kan ka, Mildred? Nagkuyog da ka ni Jeremy. Inawagan na kitay, nana. Urayag ka no laangan diti balayo. Ada ka matlaangan dito eh. Makipagrabiikan ka da kami. Tulungan kayo magluto, Nana Barbara. Uray madamdaman ton, nasapa paymat. Naimpagtaymay ka. Kaya't kakasarita may panggap iti ayan-ayat yo. Saan ka di anay bagbagan ni Isagani kada kayo? Di plano ming agayan ayat, Nana. Kaya't ko ti makapan iti Hawaii, sakbay ngagkasar kami. Aywan ka hayam. Si kalaangan tinabati dito eh. Ada aminan a pamilya medya Hawaii. Para matlaang iti masakbayan mi kini Isagani, Nana. Sutilon nakmanan ako nakon. Ibagam kit din nga da relasyon may kini Isagani. Takanayon kami agkuy-kuyog. Panawan na iti kaayan-ayat na. May pagmanusan agreklamo. Man nakaawat ni Mildred. Nasing patakaskin ka. Dahito yung timaudi apa nagkuyog mi. Maudi, kunam? Ay, sabali man ang tinagawatam ako nakon. Kaya't ko asawan. Agsubli ako ni di Manila. Sige nga, Rodan. Agan ang nagkakanayan ha.
day. Bye. Isa gani. Agsubli ako ni Manila inton rabi eh. Nung matuloy kay Manila inton rabi eh. Pakaamuan naktulaang tasabtan ka. Sige. Aramarik to tilugan ko. Itugot ko kayo dagiti paintings ko. Isapsapam to ti mga ipakaam mo. Tapno makabakasyon na. Ipapastan to ti agpasya. Nagsubligaya man ni Jeremy di Manila. Kuna ni Nana Barbara, analablabos pa ngam agkab sa tiki na singidyo. Wen, di adapay lang dito probinsya. Nang runa idi agadadal kami. Nalablabas kami pa yung magkapsat. Nakita na nga ro, dito yung nagado a paintings mo. Wen, pinastrik ko iti studio. Nakita na paikit diyan, nagiti paintings ko. Isa gani. Oh, apay. At doon sa kahit mong ibaga kanya ka. Napatag unay dito nga ibagak. Saan ka matngatan ang maklaat, tanagtulag ta idin. Inawagan dagiti dadakkel ko. Kat nakasaganan ti papel ko, amang surut kadakwada iti Hawaii. No kasta, talagang agin na dayutan? Malidayan ka kadi, saan na ko na makitkita pa'y? Gagangay makarik na kitiliday. Lupay man manutang agkita. Gaputakas lang na patpatag ti kinapintor ko. Ngayon maawatak ti arapap mo. Agyaman nak, tamaawatan nak. Saan kang agliday? Saan pa pumanaw a dagos? Ngayon masapol na susuroy ka na. Akait ko asawan, iruam kon ti pagik, adi kanton makita. Anya ti kayat masawan? Ikarik, sublian kanto. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Isa gani. Kunak man no ituloy mo ti agpinta. Nga, nakamulang lang kamat. Mama, manmano kami ngagkita kini Mildred. Nga malidayanak, asan kami itong nagkita pa eh. Damag ko. Madama ka nun, ti panangipagdana iti papeles na. Nalpas ka no pa ikit din. Kit day tati paglidayak. Mapayag pa'y mat nga ta, ama ka pa ni Jay Hawaii. Kan, agsublimat kan ka? Saan ka di? Uwan, day tati tulag ni. Kinapudno na. Mabalim mi kumapitag din na, kasagasawa. Nasaysaya at matlaan mo agkasar kayo sa nakapanawan. Sige, mama. Ituloy ko na ito eh. Mama. Amangan no isardeng kong tupay lang tagpinta. Tapno maipaayak iti umno apanawan ni Mildred. Nasulok ang makabula na saan ta nagkita, Rebecca. Kasta unay nga ilukukin ka. Day tangar tinadlaw ko kan ka. Oh, apay kas laki mutong ka. Kan, nagpusyaw ka. Nagsakitak ka dagiti na palabas ngal daw. Gapo iti panagpuypuyat ko. Anya ngamin ti pagpuypuyatam aya. No daduma, sana ka makaturturog. Gapo iti kapapanunot ko kin ka. Nagadati sa bali apang ipapasam iti iliw mo kanya. Rebecca, ay ayatan ka launay. Sana nga agsapol iti sa bali a babae. Sikati umunakan maudi nga ayat ko. Nay, nagseryoso lang arodan tinobyok. Oras siya. Mailiwak matkan ka. Kaano itayan ti ay mo dito'y Manila, Isagani? Kaili ko ti panagkuyog ta, idi nagbakasyonak di ta lugar tayo. Mabayag pa'y. Saan ko pa yan alpas na iti salip ko iti dakkel nga art gallery dita Manila? O ni Mildred sa te agpa Manila? Tapay, Ipagnana ka no dagiti papilis na mapanigi Hawaii. talaga ang matuloy yan. Naliday ka lakit di, ang mapanawan. Ay, awan mabalin ko parts. Dahil tati arapaap niya. Kasano na makakita iti sa bali, apang isukwatan nakin ka. Saan ba't nga ta mapasamak na ita? Kaslagasawa kami. Masubok ti kinapudno ti tunggal may sakada kayo, Isagani. Amok matkit di, anasingpat ka.
Napailangan sa nga data dito yung terminal ti bus. Anya ka nung oras ang kasangpat ni Mildred? Nag-text ni sa gani itay, sakba eso kunan kay ti balayo. Adda ka nun ni Jabulakan ti kayan ayant na. Oh, kan. Yadda ko maitan. Adda dim ti nga bus. Amang ano dayto yung tinagluganan ni Mildred. Iso day dumdum sa ahag. Jeremy! Mildred. Ni Rebecca akayan ayat ko. Rebecca. Ni Mildred akayan ayat ni Isagani. Kitaan na kamadlatan, Mildred. Kas lang amin, adan nakakakitaakan ka. Diyak lamang lagi pa. Uwino, kaing-ingas mo lang ata. Imawag adagos ni Mildred, kalpasan ang nakadaanon dita Manila. Agtaros kumakano iti hotel. Ngam pinasangbay ni Rebecca di balayda. Awan ti pakadalagam kabayatan ti kaadana ditoy. Saan may abaybay anti kayan ayat mo? Amang ano saan ngagbayag dita? Malpas lang na kiti asikasun na. Agawid mo't la adagos. Nasingudan adagos dagiti kayan ayat ta Isagani. Kasla na payagan nga gamamuda. Nasingad damat. Iso amasapol ngagsinlingid da. Ni Rebecca ti mangkuyog to. Adda ngamin napatag nga si Kaswa. Ipashare kong tulaangan ida. Ay na, pada kamat nga do ti pakakumikuman na, Jeremy. Apay ngamin asan mo akinuyo. Tapno, makapagkita tamanan. Kaya't ka ngayam amo iti kayan ayat ko. At dan tula tagundaway. Kan gaputan ni Mildred tinang ibaga, saan ko nakuyugan? Di na nga takayat ang masingaka kadagitar aramidam. Sa bagay, agin na dayo kami nga gaynayat. Kahit ko nga ipaayan itinananay apanawan. Sa nabali na mabaybay akti kinapintor ko. Jeremy? Abay! Jeremy! Baliwan ka tong awagan Isagani. Kila at nagpakada. Amang ano da paramida na. Ang kasla na gasog. Agyaman naglauna iti panang tulong mo kanyak, Rebecca. Diyak ka mo tituturong at dito syuda. Awan anyaman na. Inton adakan iji Hawaii, di kan tumangliplipat ha. Day talaga yan. Kanayon to asila lagipak iti utang ko ana imbag anakam kada kayo kini Jeremy. Awan ka din karamidam? Agawid ka din iji probinsya? Kuma, kababain nagbayagak iti balayo. Si Kamat. Saan ka sabsabanin? Inton sumarunong aldaw, agawid kan. Ipasyar da ka pailangkin ni Jeremy. Angam ni. Awan pa'y lang aging gaita. Itay payasagsagay sa makitahan na kiti pinting sa. Kaslad na sapsapulan. Isagani, sa dino tayan tay paintings mo nga daka iti ladawan nga pimpinta iti rabaw ti turot. Idinto nga dati may sa abalasang iti baybay. Di tama no? Oh. Katno baybay matla ti makitkitak. Aglulumba higante adaluyon. Sinabuagan nga ro tinakila daluyon. Sika talaga. Sutilin na pailaan. Malagip ko lang ni Rebecca. Naasidaga dagos tarik na kenkwana. Kahit nasa wen, nasing patakaskin ka. Kasla, nakikita kon. Ngamjak la malagip. No sa dino tinakakita ak kenkwana. Pasensyakan. Nudyak na sungbatan adagos ti hawag mo, Rebecca. Kariring ko laan. Saan ka pa inawagan? Saan ka malagip? Mabiglaan. Saan ka diya simulak iti trabaho? Sana kasi marak manipod iti kalman. Nakasakasakit ti ulok. Tapay. Anyan ti sakit mo? Gapo nga ta iti kinapudot iti panawan. Ay, ngagpay so. Nagputot mo ti panawan. Anadam ti salon at mo, Jeremy. Uminom kayo di ado-adanom. Talaga nga iyalika ka naklaunay anya. Siyempre ay ayatan ka launay. Paturugan na ti agas at tumarak, Rebecca. Barang nasaya at tonteriknak, inton makariingak. Kunak no saan mo na mapanunot ti agpapukis Isagani.
Nasa pa ka man na nagdigos? Rumor kayo kanimanan ka ni Mildred? Bueno, mama. Ada ka no imbaga ti barkada na napinta sa pagpasyaran. Inal daw sakit di rumor kayo. Naisardeng mo ti panagpintam. Kabayatan nga dapay lang dito ni Mildred, mama. Ipay ko amin na panawin ko kingkwana. Madlaw ko ti kinaliday dagiti matam. No panunutek ajakton makita ni Mildred. Natural. Aglidayak. Ket, ti babae nga agparparang iti tagtagainap mo. Kalpasan ti maikatlo agun daway apan nakaitagtagainip ko. Dadyayin tinaodi. Parmatak lang siguro dadyay. Agap-abay tayo sa gani. Nakaputput ka pa iti dakulap ko. Ngam ti mangliwang-liwang at aw ti pampanunutan. Malagip mo dayi pintings ko kadag iti agayin ayat asinabwagan ti higanti adan loyon. Kasla datate kijay. Saan nga kasabali a babae day jay? Mildred, sika lang tayo atak. Awan sa paling inayat ko. Nusan lang nga sika. Amok, amalidayan ka iti madanin a panagin na dayuta. Saan lang asika ti masakita? Panunutam, akasla apag kanitulaan ti panagin na dayuta. Ururahik ti panagsuplim. Amok nga do ti napipintas abay-bay iyaway. Ngam tunggal makakita kay taloyon. Laglagi pa mga dak nga gururay. Itay pa ilang akit kita am day tapintings ko. Uray lagkurat ti moging mo. Ngem, napintas ka lata. Dahito ka din di obra maestram sa gani? Oh, apa yan nasa lutsod mo? Uray ka sa ti panang matmat ko. Diyak maawatan no anya ti kayat mga ipasumudaag iti daytoy a paintings mo. Pusog ko na kuma. Saan mat amaris na labaga? Sigurado ka kadi? Analabaga ti maris ti puso? Iso ti amok. Malaksid iti dayta. Nagado nga urit na. Uray laan nagkatlo ti pan nakapisi na. Nadudog iti saan. Kasta ka di kayat mo asawan? Asino man na makakita iti dayta pinting? May kanay ti bukod na, akay papanan. Anya pa iti maris asul. Kasla at pitpiti ka puso. Bye-bye dayta. Mingmingam ana imbag dagiti ulap iti dayta pintings. Awan ti may lang akatao ka dagiti ulap. Kas iti sinan puso. At dagiti urit ajak maawatan. Day dumduma nga agpaiso dayto ya painting mo isagani. Ura jak maawatan ti kayat mo nga ipasimudaag. Napintas. Mama, dahito ti bilang ko nga obra maestra. Kayat mo asawan? Daytan ti maudi a painting mo? Saan ko nga mo? Narigat ang maawatan ti kaipapananday to'y apinting. Kaarig na ti pan nakariribok ko kadag ti agsisimparat at agtagainip ko. Sakbay ng ipintak reta. Isagani? Pinicture ko sakbay ng patulod ko kin Jeremy. Dakkel ka no tinamnama ang mga abak. Ngam, kaslasan ka naragsak? Gapot ta sakbay ti pan nakaangay ti art gallery. Isumo ti pan nagluwas ni Mildred amapan ijihaway. Nasapa pa yung idadatang tayo dito airport. Isa gani, Mildred. Nasurok pa'y amay sa nga oras sa flight mo. Makapaginiliw kayo pa'y anaimbag. Ay, Jeremy. Nasakit ang tidakulap ko iti kapipisil mo. Kurang lang nga nasaan nakakayat nga imbatan. Amangan no kaya't nakangaigawi da pumanaw. Awan kayam. Apay ati mo kinakuyog ni Rebecca ang nakipagtulnog kanyak dito'y airport. Kilat ang nagatake ti sakit ni Papa na. Sana makapano iti ospital. Tagsang sangit matlatan ni Mamang na. Kaasim man. Saan mat anadagsan ti rikrik na ni Papang na. Nervyosa lang amin ni Mamang na. Mildred, kanayon to asa lalaki pakin ka. Amangan no di mo mayulot agpinta. Sayang. Diakon may matangan ti panakiwaragawat ti panangabak ti painting mo. Nairanamot na flight ko. Mabitlan. Saan ka diyan ni Rebecca na siya? Amangan no agar arapaap ka lang isa gani. Bueno, kahit mo lang nga iliwliwag tiliday mo.
Isa gani, saan ka maglidaya? Panunutom ko nga adaak lang itisibay mo. Hindi akong makita ti aeropuerto nagkapunta ito aeroplano at lugana. Kasla marigrig nagpaila. Tinabarakan na irot pa nangarakot ni Sagani kanyak. Sabay pinalubusan na kasimbrag iti departure area. Ay, ayatan ka, Sagani. Tiyak ko makayat ka ginatayuta. Ngam para iti masakbayan ta. Masapol nga ituran til-iliw ta. Hello, Jeremy. Isa gani. Sa dinutayan mo, itay kami pa kini Rebecca dito Art Gallery. Dandani akong makadanon. Nagadong kami ti tao dito mall. Makit-kita na kan. Makit-kita na kami kadi. Wan. Nagpintasan ti kadwana. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anak nung iaw-awan kan. Di ka pa lang amin kimuyog kanyak itay. Awan gayam. Ni Rebecca. Rebecca ni Isagani. Anasingad agayam ko. Pintasan. Kamaudyanan na. Nagkita tamatlangan, isa gani. Iti lang telepono ti pagsarsaritaan tayo di. Nagururay kami kin ka. Binuybuya mi kin ni Rebecca ti paintings mo. Napintas kun, naidumduma. Itapay lang. Kablaawan da kan, isa gani. Agyam anak. Sapay lang ko ma. Kahit anya ti makunayo ti paintings ko. Kinapod mo na. Awan tinaawatak. Apay nga rin kabkablawan na kon. Talaga nga obra. Uray siya. Jak unay maawatan ti kayat mong ipasimudaan. Uray matla nagkatlo ti pisi ti puso. Ngem, kasla adda mabukbukal ko arupa kadagiti ulap. Adda pamalpalat patam, Jeremy. Uray ni Mildred. Ibilang ng obra maestra da ito e paintings ko. Sayang, tasan na naimatangan ti manamnama apa nangabak mo. Agsarsarita kayo pa lang ka ni Rebecca, Isagani. Inakbait iti race room. Nagkatlo. Ngam ti kinapudno na. Saan lang amadlaw ti maikapat apan nakaukrit ti puso. Kadagiti talo arupa iniilami na kadagiti ulap iti dayto e paintings ko. Tinaamo arupa ni Rebecca ti makikita. Anya nga tatikay ta sa kunda ito eh. Sa narumbang na ito amarikrik na. Adan kayan ayat ko. Ken kayan ayat ni Jeremy, tinasingad agayem ko ni Rebecca. Kablaawan ka, Isagani. Nangabak iti umuna agunggo na ti paintings mo. Naragragsak ka kumapay, mama. Noon na imatangan ni Mildred ti panangawat ko iti gunggunak. Saan nakakading ay nawagan? Sangsangpot na pa ilang iti Hawaii. Kailiw na pa iti pamilya na. Siyakto ti umhawag. Inihawid mo mat ti paintings mo. Awan ka di tinanggatang. Ado ti may tagumatang. Ngam, oray kasano kadaklagatad tinjaya na kanyak. Yakin lako da ito eh. Adda kahit ko apang isagutan. Sigurado ani Mildred da ita, anak ko. Nagpitot kayo, mama. Sayang ta sana nagbayag ni Sagani dito syudad. San mat ka na nagpaigamit? Ado siguro tinaskan nga aramida na iji probinsya. Anya ti mako na mitigayam ko. Nasing patakaskan ka. Guwapo. Kan, naisang sangayon ti kinasirib na. Manmano tinalay nga pintor kaskin ko ana, Rebecca. Naidumluma ti kinasidat ti imahinasyon na. Talaga nga gayam kayo niya. Kasta ho na ti panangibidam kan ko ana. Nagasat to ti babae apakasaran na. Kat nagasat na unay ni Mildred. Nagasat akmat kan ka, Jeremy.
Gaputa mariknak tinaidumduma, apanagayat mo kanya. Adak dito sirok ti kayo a pagpimpintak no ka. Ang matantan nawagan ti iti baybay. Siguro, ar-ara pa aban na kanya. Mailiwak unayin kan ka. Adadapay kanya. Nga mo ka naragsakay ti baro alobong mo. Si katiragsak ko sa gani. Mildred, nalawat itaawa nagbaitan ta. Ngam di ti puso, intalimang ka, ket kupikupak tinadarisay apam matigta, anay ulit di ti puso. Kasano nga mo yung adak dito'y mama? Awan kay di kwarto a pagpimpinta am isa gani. Iso nga mo kada kalatan ditoy. Italamanan ngo mahig dito'y. Ada ka di napatig nga ibagayo? Apay asinurod dak? Nabatim ti cellphone mo. Agri-ring. Aday mawag itay ti cellphone mo. Wungay. Nabatik ti cellphone ko. Ni Mildred ka di ti mawag? Numero lang ti agparparangit ti screen ti cellphone mo. Saan ani Mildred day jay? Kasano nga mo yung adak di ti turod, mama? Awan kay di kwarto a pagpimpinta ami sa gani. Iso nga po nga dakalatan ditoy. Italang manan nga umayak dito eh. Ada ka di napatig nga ibagayo kanya? Apay sinapsapol dak? Nabatim ti cellphone mo. Agri-ring. Aday mawag iti cellphone mo. Gayam, nabatik ti may sa cellphone ko. Ni Mildred ka di ti mawag? Numero lang tinagparang iti screen ti cellphone mo. Saan ani Mildred day jay? Sino nga ta? Diyak malagip no sino ti nakaitidak pa iti numero kidi. Oh. Apayakas la rin magsak ti langam itay nadakamat mo ni Mildred. Tati amom katiso ti imawag. Ha? Ita, insublimanan ti panagkita mi ti baybay. Anya ka di ti pampanunutan. Awan, mama, awan. Yan. Malipod na pa ni Mildred di Hawaii. Saan mo matan amayulo ti agpinta? Awan mapanunot kang ipintak, mama. Ken... gay, mama. Nagawid dayon. Baring umawag man ni mawag. Bueno, siyak ti umawag. Kinilaat na kiti dahito yung isasangpot mo dito syudad, isa gani. Di na ko mapinakaamuan, ta sinabat kay ti terminal. Iso, pa kasi nga. Si Kamot, nasingid na nga gayam. Nakasaganak amang isakripisyo ti anyaman abanag. Para lakit dikin ka. Talaga na pudno ka agayem. Kasi nga min, hinawagan nak ti may isang advertisement agency di Manila. Wow. Alaan da ka apintor iti kumpanyada? Talaga asikat kan. Uwan gayam. Aday mawag idi anang damag no ilakom ti pintings mo. San ko ang ilako? Uray pa'y mano ti panggatang da. Talaga napatagting kadaygayan niya. Sigurado nga da pang isagutam. Kat awan sa bali no saan ani Mildred. Apay nga mo mga dapang isagutak. Kasanon no daw ni Rebecca. Nga isagot mo langan. Anya? Nakigto takitidaya asaludsod ni Jeremy kanyak. No amo nalako ma. Nga maapay nga taan ay baga na tikas niya eh. Kan nadlaw ko akmot ko tong. Kas lagkab-kabagi kami matan. Sa bagay, sana madlaw ngat sakit na. Mailiwak law na yan king ka. Sapay ko ma. Tasana ka makasinga. Isagan. Mailiwak matunay kan ka. Papaya ka sa titimag mo. Kaslagang sangit ka. Ano lang, tanggabasi na problema. Awanan niya man na ito. Basta, kanayon alaglag iba. Orayan niya di mapaspasama. Ay, at kalaunan. Ne, agsangit ka matan. Lumabalin ako, ma. Aganos ta. Agkita tanto manan. Nagsarita kami iti telepono kini Rebecca. Mapan ka kano iti Manila. Do
Wa kayong salaga nagkuyog iti na minsan. Wen, kilat nga min nga danapanan ni Jeremy. Ngam simurot mo't lang kada kami. Manipod di tinapan ni Amerika ni Jeremy. San kami pa yung nagsalita? San nasungsungbaran di hawak ko? Apa nga ta? Uray ni Mildred. Nabayagan na yak nakasalita. Nya nga dati problema na. San naakayat ngay baga? Yak ba't pinilin? Oh, ni mama. Mama. Apay mama? Anya di? Ang sakit ni tiyan ko. Ha? Ay, ipan kayo langan iti doktor. Barag sumayato matlangan tirik na kinton madamdama. Asino tiyang awagam itay. Ni Jeremy, mama. Ngam saan nakasungsungbatan. Uray ni Mildred. Nabayagan na yak nakasalita. Mariribuko na akmatan. Nabayagan na Jack nakasarita ni Jeremy. Ngamgapot ada pa nagtalag ko kankwana. Pabus uyak nagpapasiti pa nagbakasyon na. Gusto ka di? Kwa, nakaumay kami kini mama diti Manila. Tagpa-opera. Adang min timaw da bukol iti tiyan na. Naimbag man ta nasikot yun. Sana kumakayat. Kaya pinilit ko itin baga ti doktor. Nga mga nagtinag ang malignat ti sakit na. Napigsapay lang ni Nana Barbara iti panagkunag. Malagip ko kayam ni Mildred. Dahitangaran na. Nabayak mo tinadyak na kasalita. Allah kay sagani. Delikadon sa amatan. Ang mga doon nalipatan na kan. Ha? Naangaw gamatan niya. Ada pa nagtalit ko kingkwana. Magnamnama katong palan na tinagtulagan mi. Akalpasan ti makatawan. Sumangpot matlang tap nagkasal kami. Sinintar ka laang. Day tama tinapatag isagani. Ti panagtalag iti tunggal maysa. Dagiti agayan ayan. Dalinad kayo kano iti sumagmamanong aldaw diti ospital, mama. So nga ganos kayo. Naimbag ta nasigod ti panaka-operak. Kano man na sumarungkar ni Rebecca? Diya ka mo? Saan kami bata na nagsarita? Adan tulat na. Magustok akasarsarita ni Rebecca. Nalagaan dirik na kenkwana. No kumasaan akayan ayat ni Jeremy agayam mo. Kano awan ni Mildred. Isuti kayat ko ang makagasat mo. Ni mamamat. Kat no bakit kita kayong agsarsarita no sumarungkar dito yung ospital? Kasla, adda relasyon niyo, iti kinapasig yo. Iti damo ang makitak ni Rebecca. Narik na ka na si Degan tirik na kinkwana. Paliiwam tabagim. Ang mga no dahi takit titisan yo pag kinaawatan kagayam. Dahil tati santo ang mapasamak, mama. No amula ko man mama. Ngam sa narumang dahi tayo marikliknak. Diyak kahit nga darumswa saan may apag kinaawatan kini Jeremy. Kahit kong isagot ka ni Rebecca ti pinting. Iso ti pagpayan na. Ni Rebecca ti kapuna. Ana ipintak timpilang kong obra maestra. Bitot a panawan ti panagamam mo mi. No kumaimon una kami anagamam mo. Ken saan da anagayan ayat kini Jeremy. Mabalin siguro. Anagrayo akin kwa na. Nagkita kayo gayam kini Isagani, Rebecca. Nabayag ka dito ka Manila? Dandari makabulan da. Nagpaagas kami ni Nana Barbara. Nabayag ka no na saan ka nagsarita? Makumaklaan iti trabaho. Day tama tin ako, Nana. Kasi di ba nagtalag ko kini Jeremy nga ita iti Amerika? Agtalag ka kumaman kini Isagani. Rebecca. Agsangsangit ka kadi, Mildred? Saan? Sige, adapay aramida. Bye. Anya na tuyot ang aramida. Diyan ka mo. Numapakabanak ni Sagani. Kasawan to rin ko ang mag-isarita kay Kuana.
Jeremy, mailiwakan kan. Grabe ka, naibturan ti sana nangawawag kanya. Sapay ko ma. Tamaawatan na, Rebecca. Wen, maawatan ka. Uray, tanaragsak kayo matkin isa gani. Oo, apay agas na ti panangkitam kanya. Ang mga ano niya ti pampanunutan, maipanggap ka na kami iti gayam mo. Jeremy, apay agas tamatan, ad-adakim mutong ka. Uray, tagwapo aklat ka. Bagay kumot dito abagik. Saan ka di? Agkab-kabagi kami lang kini isa gani. Wen takanayon nga agpuyat. Wen gayam, napayag ka no nasandaan agsarsarita nga gayan ayat. Ang mga nakiasawa matan. Anya? Piliyo ka. Ay, sana nasayat day tanga angaw mo, Jeremy. Agyaman hak tanaawagan ka matlangan, Mildred. May liwak unahin keng ka. Isa gani. Agsangsangit ka. Pagawanan ako ba? Anya ti kahit mo asawan eh. Saan ka amawatan kan? Awan na mo kabasol mo. Ata, nakadagdagal. Ladingita ka dyan litong paldigarig. Tanasawa. Apay nga italang ipudnom kanyak dita. Mas daw nga mini mama. No apay nabayagan, asaan ta nagsarita. Kaputay ahiteng ka, kanagtalagaking ka. Nagayatan ka muna isa gani. Naruko pa. Nasulisog ang kinialpon. Anya. At adda ka din nga isutinayat mo. Isu pinilim, apakiasawaan. Pag nang ni Alfon, nasingpat, nalailukan niya. At adabi natin ni patigbat, ni pamilya, kapti pinigin ni puso. Lukas ta. Awan rumbang apagsangitam. Nakigtutak iti da ito'y anak mo. Ngam awan mabaling ko. Sapay na kumatan ragsak ka iti din nana. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumarulo ngayon kami patangatang. So magmamanon nga aldaw ang mapalpaliw ko. Ad-adamot na dito'y turod ti ayan mo. Saan ka mat ngagpimpinta? Mama, Saan mo ka di anadlaw ti asideg ko kan ka? Di mo may sina ti panagkita mi ti tao. hindi ka pampanaw ni Mildred. Pugpugtuak no sa dino apasat ti Hawaii. Ket tinalawa ataw. Tinamagsina kada kami, mama. Kaslada kayat mo asawan iti dayta isa gani. Saan ton ngagsubli, Mildred? Napukawan. Ada ka din sa Bali, akayan ayat na. Nakiasawan. Saan na atinungpal tinagtulagan yo? Ay hatek ni Mildred, mama. Nasaktanak lang na. Kasla, mapispisi ti pusok. Mawatak ti marikrik nam. Kasla agasawa kayo din ka ni Mildred. Kitam lang agpaiso ti gasat. No bekas ta. Saan ko akakura? Karbengan natin mang sapol iti nasaysaya at ngam siya. Lumapanin ako ba? Diyak kaya tababo ni isa gani anak kay asawa ko. Diyak kaya napangnamnamahan. Dandanita ni Alpon. Sapay ko ba? Saan na amadlawan nagsagsangita? Uray kas kasano. Diyak kaya masakitan. Hello, Isagani. Oh, Jeremy. Saan na kadimot lang ang makasinga?
Sa anak pa rin mo dito kwarto. Nakaidak pa lang. Itay pa yan nakasangog it canvas. Ngam awan ti amog nga ibinta. At adakala problema. Anya ka di dayjay. Nakasagana ka dumngag. Asino pa iti agsinarana inusan adataan na singid nga gayam. Kumusta kayo gayaman kini Mildred? Dahil tatinarag sa na problema. Awanan ni Mildred. Nakiasawan Jeremy. Saan na natungpal tinagtulagan nyo? Makipagreknaak. Saan ka amaawanan itinamnama? Amok nga ada na ikari aparakin ka. Mabsog kan sama ta namang kita kanyak, Jeremy. Rebecca, nakapinpintas ka. Sa anak ama uma, amang buybuyakin ka. Numabalin la ko ma. Akanayon nga adda ka iti abay ko. Kat saan kan ama pukaw, iti imatang ko. Kat no itaman laang nga kita ta. No di ka awagan, saan nagsapay na malagip? Pasensyakan. Kagap-gapok la iti doktor idilawas na. Ha? Apay nga italangi bagam kanyak. Yak kaya't amadanagan ka, Rebecca. Empatigmaan ti doktor. Akasapulan nang agbakasyonak pailaang. Kat planok ti agawid iti probinsya. Sa bagay, naimbag iti ta presko ti hangin. Kaya't ko akakuyog ka, Rebecca. Numabalin. Agbakasyon ka iti trabaho. Adda kayo matlagayam kan Rebecca iti sango ti balay mi. Imawag ka pa ilang mit. Kaya't nakalangan sa tilin tigayam mo sa gani. Anya ti makunam kini isagani, Rebecca? Ha? Saan na matalang at ti broken hearted? Anya? Broken hearted? Anya ti kahit asawa ni Jeremy, isa gani. Puno timbaga ni Jeremy. Awan kami kini Mildred. Nakiasawan. Makapagreknaat. Di mo't nagkinari kayo? Amo matanti ka rin. Kaaduan na saan ang matungtungpan. Si Kamot, Jeremy, imbis ang makipagrekna kay tigayam mo, sutilampay lang. Kaya't ko lang aray awan. Makita mo't tilangan na isagani. Malmalday. Awan mo't maramidak. No di mangawat iti kinapod no. Mabit lang. Nakasaritak ni Mildred iti telepono. Kaslawan malagip ko na ibagana nga ta sa bani akaayan-ayat na ijaway. Siyempre, nung naibaganakin ka, sika kumati muna anak amo. Ninana Barbara Gayam. Ada iti likod ti balay, Jeremy. Rebecca, mabalin na panawan ka pa ilang dito'y balay da isagani. Ada lang papanan mi. Nakaragrag sa kay ti nagsasarita tayo kada Rebecca iti balay. Itatadatan nito igiti baybay. San ka na matimtimag? Isagani, nalawa unay ti tao. Awan talaga nalawa. Narigat abala siwan. Akas iti kinarigat ti agpakada. Ne, si kamot ti nakasirseryoso, Jeremy. Ada kaya't ko adamagan kin ka, isagani. Kalpasan anak kay asawa ni Mildred. Awan ka din ti plano mga agayat pa'y. Saan ka kumapaibalod iti napalabas mo, isagani? Ado tinapinpintas agundaway para kin ka. Na ikari asaan kayo ang nagkatuluyan kini Mildred. Taadda na ikari para kin ka. Rinik na launay ni isagani ti panagsinada ka ni Mildred. Aging gaita, saan na pa'y amay pasnag tiyag pinta? Ngam itay nagsarita kami. Saan matamadlaw analiday ni isagani? Saan na lang at kayat ngay padlaw? Anyamat nga mina ni Mildred. Awagak tuman kit de. Barang kaya't nakakasarita. Uray pa'y nga takasaritam. Awanan ti mabalin tayo. Unmat kit di ngagpay so nana. Ang mga no. Saan nakpay kit di akaya tagayam? Saan mat nga ta? Awan mo ti basol mo ka ni Mildred?
Malaksid no mabain. Gapo iti inaramid na kani isa gani. Apay, anakarik na kiti panagayat kini Rebecca. Kaayan-ayat lang rodan din nasing adagayam ko. Sana rumang da ito ay marikriganak. Oh, naunag man ang tipampanunod isa gani. Mama, Saan ka kadipay na kay liwliwang? saan yun ng ipalpalagip dita? Adan bukod na biyag. Inaklon kon asaan kami anay karit itong kalmaysa. No saan ko man nagbalin anarukop? Mama, ada pagkapsutan tunggal tao. Naimbaglakit din ta nagbakasyon dagiti agayan ayat. Uray kas ano? Adamang liwliwakan ka. Diyak nga ron naman ngagbakasyon man ni Jeremy. Ken, kinakuyog na ba'y tikay na het. Basa ko ti amin. Yung apay sana mamati ni Alpon kaniya. Ni Rebecca, awawagan na. Hello? Mildred, agyaman na kasi nung batang tiyawag ko. Timuyog ak ni Jeremy ang nagbakasyon dito lugar yun. Nasayat launay kaya. Amok, anak kasarita na kayo ni Sagani. Inawagan ka, tas may sagayam. Agyaman na, saan na kausigan? Basol ko ti amin, Rebecca. Apay nagsangit ka. Saan ka di rumbangan naragsak ka? Makanaya namang nagbuti pa nagsaibag ko, Rebecca. Awan sa malay makatulong pa niya. Kahit sapay ko ma, sana makatanan kini isa ganito iti ako nagsarita ta. Awan mo't ladar aramidag. Di may kakumalangan dito balay. At dala ko nga kahit kung akin tawin kin kay sa gani. Mabaling ipashare mo ni Rebecca. Anya? Tapay. At ang amin na pataga pa na. Kasi mo't tumabati dito'y balay ngagmay maysa. Kaya't ko nakalalagip ti pa nagbakasyon na dito'y lugar tayo. Sige. Saan ka lang agsilos? Apay, kursunadam ni Rebecca. At napanggap mo ang mga agaw kanya. Ay, awan. Sika talaga. Aggayam ta. Pagkanak ko ma. Sige. No, day talaan. Awan problema. Talaga na pimpintas na playa dagiti baybayo dito Ilocos, si Sagani. Naimbaglangan tayong kuyog nak ni Jeremy iti panagbakasyon na. Rebecca, awan ka di pa'y panggap yung ngagkasal kini Jeremy? Anya ka din dayta asal saludsudom kanya kay Sagani. Saan mi pa nagsarsaritaan dayta? Naragsak kami iti ayan-ayat mi. Uray da kami kin Mildred. Disan pa'y anapan yaway. Awan disan mi anak kinaawatan. Nasingit kayo kanong aggayam kini Mildred. Sakbe anagayan ayat kayo. Malaglagit mo ka di pa'y? Gaga ngayon malagip ko. Sa nagaskarina ang malipatan. Ay ayatam ka di pa'y laan? Day tatijak masungbatan. Ngamrobang ka di pa'y nga etak. Ada nasawa na. Ay, Rebecca, agmirinda ta pa'y. Nagadungaminan abinalon mo. Doa talang mat. Ang kayat ko dagiti prutas. Agran ka iti makmakan iti probinsya. Naimbag ta nagbakasyon kayo. Awan ka diti na ibagbaga ni Jeremy. Apay, anya da dyan. Imbalakad ti doktor na ngagbakasyon pa laang diti probinsya. Tapno makalang ab iti presko hangin. Adda ka di sakit ni Jeremy. Kasapulan na lang nga ginana. Nabambanog na taon na iti trabaho na. Sa amumatan. Naisam iti sports ni Jeremy. Nautot na kiti sugat ko agapuanan ti panangkabkabil manin ni Alpon kanta. Ang nasasampay din ti puso.
Ang babawi ang launay di pa nagkasawag kini Alfon. Awan sin pinat ikinambisyosa. Katlinipan ko tinagkinarihan mi kinisagani. Di tingat ang tinusak. Kanong agpatingan di niya pa nagsagsagabak. Lumukmuhagak-lakit din no kanayon ang mga anak dito balayo na Barbara. At kakaimas dagiti paspasango yung kanyak. Masapula sa nga ilyenda kamalasang ko. Kababain ka ni Jeremy. Wan nga ron. Ipagpabalay ko latan tadinak mo't masango ni Jeremy. Insukat naksamot tan. Ay, nasing pati kayim ko. Oh, dahitoy. Ramanam dahitoy linoto ka sweet and sour. Dahitoy ti paborito ka putahe. Ramanak man nga agpaiso. Dahita. Naimas. Nalaing kagayam nga agluto ay sagani. Dahito ti pangatiwam kinis Jeremy. Ita na sarding ko ti panagpintak. Adda panawin ko nga agluto kadag iti paborito ka putahe. Kunaknusan na kun amalagit pa'y Jeremy. O di ka pailang dimtang itay. Intulod na kuman ni sagani. Awan mo't problema no itulod na kan isagani. Binilin ko mat asaan nakaabaybayan. Kasta unay nga rod apan nga si kaso na kanya. Naragsak ka kadimot laang iti panagpasyaryo kin isagani. Wan, naragsak ka kasarsarita. San amadlawan na liday, gapo iti panakiasawa ni Mildred. Apay ko mangamin adadaalan na ti panawon na iti dayi a babae. Nukas pangarigan laang, di mo nga takabaalan nga ibaw ing tiriknam kin isagani. Jeremy, Nakigtot ka itim bagak ah. siga, no niya laditan tiyang angaw mo. Hangam naawan ka kumakit. Agaram ni isagani. O niya. Siga lagit din ti may mayat. Si kantong mat ngamin. No niya laditan tiyang angaw mo kanya, Jeremy. Ilaw ko naragsak ti panagsarsarita yo ni Rebecca. Nakadagdagkat ka pa'y kankwana. Amangan no niya ti pagtungpalan ti kinasingad yo. Mama, saan kay kumangag panunot iti sa bali? Napintas ni Rebecca. Nasingpat. Madlaw ko anak si dagdirik nanakan ka. Masapol nga rami din tayo amin nakabalaan tayo. Ang naragsak ti panagbakasyon na kan Jeremy, mama. Basta tilaglagi pam. Panunutam ko mati panaggayam yo ka ni Jeremy. Sige, mama. Panawan ka pa'y nga ron. Wan, mama. Ngamoy la ko, ma. Ngam sa narumbang dahito yung amariprik na. Ha? Ni Mildred. Umawawag. Apay nga tangin nawakan na. Hello, Mildred? Isagani, pagawanin lang ko ba? Basol ko na yamin. Napakawan kan. Libatin tan tinapasamak. Ang bababawi Nagpintutak iti nagmalinap ang gandang ko. Narangkas ni Alfon ka niya. Apay. Anya ti sanyo apagin kinawatan. Adda ka di pa kay naiga? Amo na ti may panggapkin ka. At tapon na si kapay lang na ayan na. Banag ka sa narumbang, Mildred. Pasi kapito ti makikita na kanyang isagani. Pasit lang abala ka din ipagkinawatan. Tangran na kon. Makipagrik na kiti panagsagsagbam iti din na ti asawam. Ngam ituloy mo nga iparik na ti panangipatig mo kingkwana. Sabay ko na. Tagbalbali mo't lang. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo,
di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Nasaysayaan lang ko man at tinawagan ni Sagani. Nagbalinak lang nga nakapimpiman iti imatang na. Sanak siguro ngayayatan. Numabalin lang ko mga diborsyo ni Alfon. Tapno na kami matlang nagkatuluyan. Pinangtaanak ni Alfon. Inungtanak na kitinatakal ko. Isuda pa ikiti dinagpala ang kanyak. Ngadyak magkisinsina kini Alfon. Sandak man lang nga mo ngay sakit. Diyak lakit dinagpindot iti nagdengga ni Sagani. Ni Mildred ti kinasarita mi ti cellphone mo saan ka di? Wan mama, naranggas ka no ti asawa na. Kanayon na adangran, kasimot ni Mildred. Di mo ibaga malunag tirik nam kankwana. Orekas ka no, nagbalin ang napatig ni Mildred kanyak, mama. No dangdangran ti asawa na. Apay nga agan ano sa makidan na pailaan. Mabalin naman ti makisina. Idiborsyo na. Mabalin niyo ti agsinublihan. Mama, Anya ti aramidam no kas pangarigan. saan ko ang masungbatan dahi ta sa lutsod yung kanyak? Gapo ka di ka ni Rebecca? Mama, sumbuli ka ko ni ti kwartok. Rabin, maturog ka. Mabalin mat ngagpaisong agsinublan da Isagani ken Mildred. No, idiborsyo na ti asawa na, Nana Barbara. Tiningiting ko tirik na ni Isagani, Rebecca. Kasla saan mo nga interesado? Ang mga nadamatan sa baling ipitpitik ti puso na. Jaklam mo. Ngam na makita na ni Mildred. Saan to nga pangagsubli ti karirik nana? Wan gayam, ni Jeremy. Nasa parimwar nana. Diyak mo na niya tes asikaswan na. Ang mga nusan pa yan adlaw ni Isagani ti kandam. Mabit lang agtuktukak iti kwarto na. Ala, ang mga namakasingakan ko na, Nana Barbara. Saan abali? Tada kayo mata kasarsarita? Unak manod na napanam. Nasapa ka kanong matarimor. Mabit lang ang nalpas ko. Ada ka di pa lang ni Rebecca yung balayo. Wan ngam nagkuyog dakin mama. Napanday di talon. Napanda nakipagburas si tinatang. Nasingad din sa una yung kininana Barbara. Jeremy. Ada na ibaga ni Rebecca no apay nagbakasyon ka di ti lugar mi. Ada ka di nadagsan na sakit ma? Langak ka di ti ada na dagsan ang sakit na, Isagani. Kasapulak lang ti inana. Madlaw ko ngamin analusyawat langam. Malagip ko idubing tapay. Managsakit ka. Talaga nakapsot si resistensya. Ngam awan na dagsan ang sakit ko. Dagito'y tulakit diti ka ililiw ko dito'y probensya. Inton makasubli kami kini Rebecca ay Manila. Kaano ka niti panagsubliyo? Jakman amo kini Jeremy, Sagani. Kaslawan mo tan panggap na agsubli di syudad. Katsi ka Rebecca. Nukas pangarigan. Saan mo ka di akayat tiag na dito'y probensya? Tsaka mo? Narwam iti biyagi di syudad. Mabalin bakasyon lang dito'y probinsya. Saan ka di ano ibaga ni Jeremy kan ka, Sagani? Ijemin ka naman nagubingat. Angam di makalaki di syudad. Itala nga mamuag na ita. Kasano, di ka mat nga minagdamdamag. Ay, agsarsarita kayo pailang ka ni Rebecca ay Sagani. Adda nakitak nga karkarem nga umang. Inakman kiti agpidot. Jeremy. Sakit ti ulo. Jakon kabalan. Matayak lakuman. Diyos ko. Apay asyak pailaang ti kinaptanda ito'y asakit.
amalidayan ni Rebecca. Intuntumtang ti Palawan. Tiagas ko. Ang mga namakadlaw da isagani kan Rebecca. Diyak mo. No aging ka iti kaano. Nga may limit ko iti kayan ayat ko ti sagsagabaak asakit. Nabati ni isagani ti cellphone na. Iso asyak ti nakasungbat iti awag mo, Mildred. Napanan ka din sa gani, Nana Barbara. Napan na nagpipiknik kada Jeremy kan Rebecca. Saan na kaniya na ibaga day taidikan ka? Saan mat, Nana? Nana, kagurat ka di? Balasang ko. Noon niya man tinapasama kay tinapalabas. Lipate mon. Kat, kumusta kayon iti asawam? Ada iti ospital ni Alfon, Nana. Nadisgrasya ka po iti panakabartag na. Sumublatak tong agbantayin ton bigat. Rabi imiita dito Hawaii. Ala, kat bareng day tati pagnakman nan. Sige, Nana. Maturog akon. Sige, iha. Bye. Ti pagimbagan nakit ti ka ni Mildred. Sana nakalipat. Narigat mat no gora iti saan da pa nagkatuluyan ka ni isagani. Uy, Jeremy, inyidam mo tatagosan dita sofa. Nabnabsog ka pa lang, hindi pa nagpiknik tayo. Nabanugak ngamin. Nagano ngamin ti nagpiknikan tayo. Nasakit ti ulok. Ay, nagpudot mo't namin ijaigid ti baybay. Enjoy, saan ka di? Tinasaya at umay ka. Ilutak na ulom, tapno mabang aran ka. Ijay ko mapailang cottage nga pailot ko ti ulok. Amangan no agsilos ni isagani. Agselos ko nam, Jeremy? Apay ko mga agselos. Agsilos kun kunak ngaminan. Umapal kunak kuma. Okay. Nasakit ka di pa ilang ti ulom? Saanan? Kasapulak ti inana. Sumrug akon iti kwarto. Yak nadlawan na ibatik ti silpon ko amay sama, ma'am. Naragsak ba't ngamin ti panagsasarita mi kada Jeremy kan Rebecca? Imawag ni Mildred. Kapilitan na sinong batak. Apay nga awag pailain. Numadoktalan ti asawa na. Kabilin ng tumanin. Sadista ka na imong ti asawa na. Na-ospital ka no ti asawa na. Nadisgrasya ga po iti pan nakabartek na. Kat, kumusta nga rin ti panagsarita yo? Nasaya at mat. Ti maawatak ka ni Mildred. Oray saan kayo ang nagkatuluyan. Kaya't na nasaya at lata ti panakilangan ko kan kuana. Wen, saan tayo nga gimulay ti gura kan kuana? Ken, lipatin tayong tinapasamak, itinapalabas. Naispalan ni Alfon, Rebecca. Nakapsat pa ilaan. Doon ti sugat na. Kas kumaita, maturog pa nan. Sayang, tanabati niya sa gani ti cellphone na. Nakasaritam ko, ma. Nasaya at ba't ang nakasaritak ni Nana Barbara. Diyak kaya't ang makagura kanya. Gapo iti bindot ang naaramitak. Kumusta ti pa nagpiknik yo? Naragsak. Di sa gani ti masansan ang kakuyog kong hagpasyan. Anya? Apa ni Jeremy? Ay, ado ka no ti asikaswan na kabayatan ti kadami ti probinsya. Mailiw akong dita lugar tayo. Sa anak mo't na makabakasyon. Adan to na tagod daway. Hangam na saysayat ko man makapasyar ka dito tapno makapagkikita tayo. Sige nga Rodan, Rebecca. Bye. Rumbang kating akselo saka. Agayan ayat na Jeremy ken Rebecca. Kan adan asawa. Nasayat man ta nakapanunot ka man na nyagpinta. Angam, makasi nga aksamat. Sana bali, awan problema. Ni kayong Jeremy. Adamanan na panan na.
Di na kunay masangsam. Agpaspasog nutak tayo no tadtuman. Naimbaglangan ha, tada kayo kininana Barbara kasarasarita. Di, agpasyar tayo, ijay turod inton madamdama. Napudot pa lang. Uy, adapay lagayam dahil paintings mo. Ha? Talaga saan mo akayat nga ilakon niya? Isagot mo nga tako makin ni Mildred. Uray iti agayan ayat kami pailahan. Awan planok ng sagot da ito kingkwana. Sikat ikait ko pang isagutan iti daytoy. Oh, apay asyak, isa gani. Mariknak nagkapsutak manan. Masapula makasaritak ni Mildred. At deta, agringan ti cellphone na. Sapay ko matasong batan na. Hello, Jeremy? Apay niya nawagan, nak. Anya ti ibagam? Kumusta ti asawam? Adapay lang iti ospital. Grabe ti pa nakadisgrasya na. Nagado asugat na. Apay ka di? Nadamag ko akayat mo kanong e-divorce. Kalpasan na, agsubli ka dito'y Pilipinas. Tapno, da kayo matlaan kini isagani ti agkatuluyan. Ha? Kalpasan ti pa nakadisgrasya ti asawam. Ituloy mo ka di pailaang ti panggap mo. Diyak maawatan. No apay adamdamagom na ita kanya. Amom anasingag kaming agayam kini isagani. Wen, Jeremy. Amok. Saan na nanaskan nga ibagampay da ita kanya? Masiknanak launay itigayam ko. Nasaktanak idinaamuak anak ikasarkan. Awan ti sabali at tarigagayak nusan at ipakaragsakan na. Anya talaga ti kayat mo nga ibaga? Saan mo kuman ariribukan ni isagani? Palubusan mo nga agragsak iti sidong. Ti sabali a babae. No, anya ti pagragsakan na. Saan ko apawilan? Ang asi. Saan mo kumangat at naariribukan ti panunod ko? Ti hulok. Jeremy! Anya ti mapaspasamagan ka? Nakasaksakit ti hulok. Yakon kabaalan. Martayak lakuman. Itay pa nga data dito eh. Saan ka matimtimak? Kas masanak pala nga mamati sa gani. Apay asyak ti kayat mo pang isagutan iti paintings. Rebecca, pakawan na ko ma. Apay, Yak mo tamo, no kasano ang mapakawanak ni Jeremy. kasta mo na pa nagtimpayog. Saan kumarumbang na ito eh? Gaputa kayan ayat na kanigayam ko. Nung di ako may limod na iti marikrik na. Agayatak king ka, Rebecca. Rebecca, isa gani. Oh, ni mama, agdardar sa ngagturong dito eh. Rebecca, masapol nga agawid ka ni Jeremy. Nana Barbara? Apay, anya tinapasama ki ni Jeremy. Uwan ngagbayso, mama. Imay ni Mang Paing nga ulitag na. Intaray da kano iti ospital. Tapay ka no. Nangag kano ni Mang Paing ti panagas-asog ni Jeremy iti kwarto na. Idi mapadakitaan. Awan puot na. Kan kaslasaanan nga umangangas. Saan? Umekan, Rebecca. Itulog kayo ospital. Kahit ko amamuhan no anya at talaga tinapasamak itigayam ko. Diyak maulpot tiriknak. Ay atik pailang ni Sagani. Ngamit agdama ka sa saad ni Alford. Makonsensya. Ngamit agdata akariribukak. Apay akas jay timbangan ni Jeremy kanya. Sa itayan. Kailaat ang nagasok. Saan na naidip ni cellphone na. Kat nangat mo. Ang agas asog. Jeremy. Masyan ka kumakasyag. Agringkan. Anya nga tangag pa iso tinapasamak king kuana. Kung na dagiti doktor anang taming king kuana. Adalan da kano pa, di ka sasad na. Ngam ka sa nuno sana pa ka po. Saan mo kumapanunutin na ita, Rebecca? Awan ka hem. Anya ka di tinadnadlaw mo king kuana. Awan ka di tinaibagbaga na king kano niya ti sakit na. Awan mo tinibagbagan.
Naglay ko wala nga masansan nga galan na di pa nagsakit yung ulo na. Oh, makaputin, Jeremy. Ay, Diyos ko. Agyawalag. Isagani. Rebecca. Agyabang kami tinakaputkan, Jeremy. Anya tinapasamakin ka? Sarantak apakadanagan. Naipod nam ka din. Di ba nakayat mo? Ini Rebecca. Isagan. Oh, Jeremy, Jeremy. apay ka di aday dati damdamagam. Sana nga kaya pagkawanan na no'y tala ipod na kinakada ito Rebecca. Taladdantaning tibiyag ko. At dasakit ko ang kanser. Idiota. Ha? Saan? Jeremy. Saan na po na dahil Jeremy? Saan ka matay? Ayayatan ka launay. Sa guyap-guyap. Ha? Saan ka nga kidam, Jeremy? Saan? Diyan kayo na panawan nag. Palubusan na ko mga ginaan. Nabanog ako. Ha? Diakon kabaalan. Tisa. Amarigrid na. Jeremy! Apay nga italaga ipudnom na ita kanya. Rebecca, sumartan ka ng sangit. Madudugong matirig na ka. Ang-asim, Jeremy. Ang-asim. Daita, natulog lang ni Jeremy. Sumartan ka. Masapol nga kinana. Agkararagta si papasnak. Sapay lakbata may espalmot lang kagayam ko. Iti sakit na. Di ako natupulan tiriknak, mama. Naipodnok tiriknak kini Rebecca. Saan ka kadiya makonsensya? Ginundawayam ti panagtalat ni Rebecca kan ka. Kaayan ayat ti nasingadagayam mo. Kan nairanrana pa nga. Mama, nasaktanak launay iti sana panang tungpal ni Mildred iti Karina. Kat nakiasawa iti sa bali. Ngam, sa anak nagsangit. Ngam, iti tadya kong taway. Yak malaptan, triknak. Makasangit ak iti panakamok. Ama bilang iti aldaw, apa nagbiag ti kayam ko. Uray, Jack. Makasangit haki sa gani. Apay ani Jeremy pa'y di kinaptan tinadagsan na sakit. Nakasaksakit. Nasakit. Timawanan iti kain ayat. Ngam nasasaam, timawanan iti nasingad agayam. Jeremy. At ako mapsot ibagi. Makakit-kita ka dagatilwam, Rebecca. Sana kumasangitan. Kaya't mo ka di, apo mo sayak alumtaang tikararwak. Ngasip. Saan ka kumangagsuy ti kasta? Ay ayatan ka launay. Dagdagal pahingam iti bagi. Di pa nakayat ko ka, Rebecca. Ngam, naikari asaan asya. Di magtatagin ka iti altar. Adadama dudok direk nakikasta na ipagpagam. Dumag ka kanya. Iti ipailang anudlaw ko. Ngay ayatan na ka ni Isagan. Nakasano, di pa nang ipatag na kini Mildred. Amo nga at tapay nga ipatag na ka. Jeremy.
Nangagkuti pa nagasog ni Jeremy. Iti dede pa nagsarita mi iti telepono na na Barbara. Gayam? Ada kinit daw na kanyak nana. Urnong sa kano ti parikot mi kini Alphon. Diyak kano panunutan ti makisinakan ko ana. Ipaay ko kanon ti wayawayan ni Isagani nga gayat iti sa bali a babae. Kanya? Diyak impagarup. Akin daw gayam tinandanin pumusay tinasig patatawa amin pinsaan na nalipatik ni Isagani. Natanok nga gayat ni Jeremy. Kaya't nasakpay a pumusay. Kaya't nangagragsak ti kaayan-ayat na iti sa bali a lalaki. Kaya't yung sawan ni Rebecca. Ni Rebecca. Kulak no saan ko nakabaalan. Napigsak pa'y lagayang. Nalabit ang maudin daytoy. Ngayay ko ditoy. Naisang sangayin ka unaya kayam. Jeremy. Isagani. Lalakyak. Kebjak balap dan ti panagar ubos tilwak. Napatag ka unay kanya. Idi marignak. Asana ko nga agbayag. Kinitaw ko kini Rebecca. Akaaduan na nga agbakasyon. Gapot kayat ko. Ngagin na si dag kayo. Wana. Mawat ang damin. Pakawanan ako ma. Awan ti basol mo. Karabangan nyo kay ni Rebecca ti agragsak. Nupay, jakton maimatangan. Si isa makto iti pan nakauyos ti maudi nga angas ko. Kaputam mo nga agragsak to ni Rebecca. Iti sidong mo. Dandanin saan akinabaalan ti bagik. Ti nagbiyahe dito'y Manila. Binaybayan ko man dagiti dadakkel ko. Mapugsat ti hangas ko iti probensya. Agpada kami amang ipatpatag unay kan ka, Jeremy. Kaya't ni nga agbiag ka pa itinapaot. Kaya't ni mamang no, mapaagasan na ka iti Amerika. Nagapsutak lao na yan, Rebecca. Yakon kabaalan pa eh. Jeremy, kaya't ko lumaban ka. Para kanya. Masyan ka kumakanyak. Matukan naklaunay. Kaya't kunti aginanapay. Saan nakatingayayatan? Ay ayatan ka unay. Ngam, naikariya sa antang agkagasa. Nalpasan, nakapagsarita kami ginisagani. Ang asim. Saan ko mga ipalikas na ita? Iulok. Nasakit launay. Jakon kabalan pa. Jeremy! Jeremy! Nurse! Doktor! Kunti matay. Jeremy! Diyos ko. Iyawat kunti kararawak ka na kayo. Sige, arako po na, Jeremy. Arako po na. Diyos ko. Kasunay na pa nagkalintusan ni Jeremy. Marikata lang po na yan. Amang ano saan mo na maabutan na si bibiyag ni Jeremy. Kasta unay asangit ni Rebecca itay nagsarita kami iti telepono nga agrigrig at tigayom mo. Dahil baga, pasan na siyak di nakasalita na. Amang nadyak na lapdan na katilwak. Nukas pangarigan lang. Awagan nakto. Awagan nakto. Ta sumaruno ak ije syudad. Wan, mama. Maalakit din anak ko. Ay, imay nagbakasyon ni Jeremy. Nga mabilbilang ba't gaya man ti aldaw ang panagbiag na. Day hawak ti kinatangkan tinakam na. Saan nang impadlaw nga danadagsa na sakit na. Idi gayam nagpakata. Nagbakasyon ni Amerika. Napan gayam nagpaakas. Ngam, tinaningan ng dagiti doktor ti biag na.
saan mo na nakamakampay ni Jeremy sa gani? Pinanawan na tayon. Dadya kaya man tinapiti. Kapag nagsarita may kaya ko. Diyos, tumuyukin ka, Jeremy. Sapay ko tagi na natin kararwam, itinagkaisang biyak. Nagsam. Namalagip ko dagi tinakaragrag sa kakanitumi. Tatama tutog tirik. Nasingpat. Man nakawat ni Jeremy. Sayang ama po ka ti may sa agayam. At asikin ko na, Rebecca. Naku na ni mami na. At ako na sukainan daan surat iti pandagtipungan na. Sakay sa surat ti agbay ka data. Kasaritak ni mami na. Kan dagiti kakabsan na. Noan niya ti plano da sakpay. Nga awagak ni mga. Kalkalpas mila nga nagsarita kini isagani ti telepono. Awanan ni Jeremy. Saan nagaya man analasan ti sakit na? Kasta unay kano asangit ni Rebecca. Anak ay imatang iti panagrigrigat ni Jeremy sakbay apimbusay. Kasi man, naawanan iti napudno amang ipatpatag. Kanya, uray iti maudi nga angas ni Jeremy. Nagtali na ang tinapudno nga ayan-ayat da. Sana na matuloy ti panagluwas ko ama pa ni Manila. Yawid na kano ti bangkay ni Jeremy. Kinid daw na. Asakbay ang nagsatan adito'y probinsya amay tabon. Maudin ton arabi ni Jeremy. Kasadyak palang mamati amay san abangkay. Tinasingad agayam ko. At agayam pagpatingkan ti amin akinaragsak. Oh, gayam. Diyak pa'y nabasa ti surat ni Jeremy kanyak. Oh, reka. Dati bulsak. Dear Isagani. Malaksid kini Rebecca. Ganti pamilya. Sikal ti kapatgan at tao iti biyag ko. Isagani. Awan pang isukatak iti nasingad a panagayam ta. Uray kumakayat ko anapapaot pa iti panaglangan ta. Nalabit, tayo iti tinaikari agasat ko. Umis-isa magtunggal malagip ko, di pa nakadlaw ko, di pa nagustong kini Rebecca. Saan ka nagbidot, Isagani? Tarigagayak, tiragsakyo. Oh, Jeremy. Awan ton ti masaraka kakasking ka. Agtali na kanto di pusok kas na isang sangayan agayam. Jeremy, ay hayatan ikaw na. Saan kanto ang malipatan? Agtalinat kanto dito'y pusok. Rebecca. Makipagrik na ka. Agyaman aklaw na yung sagani. Saan nakabinaybayan kabayatan ti panagladladingit ko iti papusay ni Jeremy. Agawit na yun. Itay pa'y anak kapano ti pamilya ni Jeremy. Kasla makadugto doon. Kaya't ko nga ipapasapuy-puyaan kita na. Dito yan ti mahudi. At malitag. Agyaman akmanani sa ka. Maudi. Anya ti kahit mga asawan. Tapno na damdara sa makan ipatak. Kaya't ko ti agawad iti lugar medyo Mindanao. Ang mga noy dito nga agtrabaho. O madayo ka. Isa gani. Nagmalin ka matapas sa titipiyag ko. Kanayo nagtuwa sila lagipkan ka. Narabihanak mo ito na nakisarsarita iti pamilya, Daddy Jeremy, Mama. Simangpod na ka na iti parbangon. Nagbakasyon na. Tapno ilagip dati makatawanan ng ipupusay, Daddy Gayam ko. Kitam lang agpaiso. Saan naman ano ti panaglabas ti aldaw. May sa atawan kaya man nga awan iti biyag tayo da iti Jeremy. Nasdaw da.
Tanadalos kanda pinturan ti tanam da, wino pansyon na. Diyak namin pinaybayan, ti tanam ti gayam ko. Uray pimusa yan tigayam mo, isagani. Wan, mama, tunggal sa rungkarak ti tanam na. Kasarsaritak, akaslakas ang sangok. Malagip ko gayam. Saan nga tang agawid ni Rebecca? Dahil tatiyak ka mo, saan kumatin na dinamag? Manipod na pa ni Mindanao. Awanan damag ko kinkwana. May san atawan ti limabas. Nakailiw-liwag matngatan. Narigat ang malipatan ti patpatgan. Unay, mama. Kasla ka ni Mildred? Saan ko na nalaglagip ni Mildred? Namimpinsanan alinipat ko. Gapuday ta, iti panagayat ko kay ni Rebecca. Kunak no sandak mabigdigitayan, Nana Barbara. Kumusta kayon? Ay, nasayat la tamat malasang ko. Ay, nasayat man ta nakabakasyon ka. Idi kumapay nga agbakasyonak. Masaksakit na kiti dadapkal ko. At masapo la makita kita. Naimbak na pinanubusan nak ni Alfon. Kakuyog mo ka di asimbangpat? Saan, Nana? Naisagaan gayam? Nagluwas idi ka ni Katlungal daw. Amang ano nakadano na ni Jade Davao ang lugar da Rebecca. Anya? At dagayam iti Davao ni Rebecca. Danda ni makatawan na ni Jay. Manipod pimusay day di Jeremy. Nagawid iti lugar dagiti dadakkel na. Kas dagaya. O sige pa'y balasang ko. Panawan ka pa'y. Kamaudyanan na. Nagkita damat langan, Rebecca. At mintas ka. Isa gani. Diyak mam naman dayto eh. Nasabay la kumata na kailuliwag kan. Tapno ulitak ng epeksa ti panagat ko king ka. Ken, makait kadang kamatan. Saan mo gaya manalipatan ti karin kini Jeremy? Saan lang agapoy ti karik king kana, ti kadak. Iti payagayan na kayo. Rimusingin da ito ay apanagat ko king ka. Adda pa lang da ito'y apintings. Taptapukan pa'y kitin. Dandanin agsubli ni Mildred i Hawaii. Awan ba't lang ni Sagani? Anya nga tatip binarag ti panagpasyar na ka ni Rebecca. Mailiwak matan ang makakita ka ni Rebecca. Nasingpat kan manakman a babae. Talaga siya ti pagpayan dayto yung paintings mo niya. Noon lakom ko madaytoy. Nanginalakit di ti bayad na. Napatpati ka kanya, Rebecca. Malagip ko iti damok ang nakita ka, isa gani. Nagtibayo ah. Gayam, nagrosing nga dagos ti panagayat ko kan ka. Nalimod na gineta. Itilaksid nga agpada, nga dakay na ita. Malaglagip ko lata ni Jeremy. Saan ako niyang sangit? Agyaman nakit niya. Tagapukan ko na. Kaya sidigakan ka. Naragsakak ka dagiti apa nagkuykuyog ta. Numabalin, santa kuman apagbayagan. Agkasat na kuman. Iskan. Oh, kunak manusar kang agsangit. Pagkasangit ak gapoy tiragsak ko. Gapo ta dimitan ka itibiyag ko isa gani. Ay ayatan ka launay. Sikati ka ipapanandag iti tagtakainap ko. Ay ayatin ka. Analablabas pa hingam tibagi. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tayo sa marunungan kami patangatang agyaman na pagayam.